Момент истины настал. Сәстәремде сисеп ташлайым. Ҡайһы бер подписчиктар яҙғандар, что типа минең башым һаһыған. Нифига ла минең башым, дуҫтар, һаһымаған, потому что мин аны йыуҙым губка менән. Шаҡ. О. Смотрите, какой ҡойроҡ. Действительно һаһыған, дуҫтар. Блин. Оказывается, губка менән йыуһаң да все равно һаһый икән улай. И вообще әле сәсемде, дуҫтар, снимать итеп бөтмәгән. Мына ҡарағыҙ, яртыһы косички, яртыһы кудряшки. Арытты, блин, представляете, вообще ҡулым талды. Оказывается, это нелегко снимать мына ошондай косичкаларҙы. Мына яртыһын саҡҡа систем. И решила передохнуть и выпить ароматного кофе с нашей новой кофемашины. Маҡтана тиҙәр инде. Я свободен, словно птица в небесах. Извините. Короче, дуҫтар, мына ҡарағыҙ, ошондай барашектар килеп сыҡтылар. Вообще, меня на самом деле кудряшки очень идут, очень. Мне и самой нравятся кудряшки. Я просто как этот, после удара током. Күпме сәс сыҡты бында. Офигеть! Мына ҡарағыҙ, йоховай. Бында как будто целый парик. Прикиньте, и шул сәсте мин таскать итеп йөрөгән. Былай, дуҫтар, беттәр күренмәй. Мына бер подписчица матур миңә яҙған, беләһегеҙме нимә тип? Почему вы не ухаживаете за собой? У вас, наверное, голова очень сильно воняет. Вы очень неухоженная женщина. Тип тороп прямо шундай озлобленный бер ҡатынҡай яҙған. Шуға әйтәйем тигән, дуҫтар, мин башымды вообще-то йыуып йөрөнөм. Вот смотрите, сколько у меня тут посуды набралось. Вот кухняла капец бардак бөтә. А был ҡыҙҙар физика обсуждать ултыралар. Что вы скажете свое оправдание? Нам хорошо. Когда человек умирает, электрические процессы, которые происходят в его мозгу, в его нейронных связях, превращаются, это же кинетическая энергия была, правильно? Они же типа постоянно происходят. И потом, когда мозг останавливает свою работу, значит, они переходят в потенциальную энергию, правильно? Они типа должны... Значит, тогда это потенциальная Вот. энергия. Обязательно надо камераның алдында ултырырға. Вот когда... Что это было, я не могу понять. Мына мин үҙемә бешерҙем бер таба бында бешкән картоф и сливочный майҙа, сливочный. Завтрак. Эх, еще бы чеснок. Чеснок вообще меня там дуҫтар. М-м. Новость дня. Мин бит 11 сентябрь барамын Татарстанға участвовать в проекте Раиля Закирова. Раиль Закиров тигән татарский блогер бар бит инде. Вот, у него в проекте деревенский тур тип атала. Шунда буду участвовать. Так что меня поддерживать итегеҙ, голосовать итегеҙ, чтобы мин беренсе урын алһын. Раиль Закиров еще тот хитрый татарин, дуҫтар. Очень, очень хитрый татарин. Потому что, откуда я это поняла? Оттуда, что он организовал деревенский тур, типа, да, и таким образом эштәрен бушҡа эшләттерә етмә блогерҙарҙан. Прикиньте, ну, конечно, уларҙың бит малдары күп, күпме боҡ көрәр кәрәк, күпме һыйыр һауыр кәрәк. А ул под предлогом деревенского тура блогерҙарҙан боҡ көрәттерә, һыйыр һауҙырта. Представляете ме? Вообще молодец, егет. Это же надо додуматься. Ҡара, папаңды. Килә лә камера алдына баҡ. Блин, опять камера. Ему вообще нравится, походу, делать камера. Килә лә камера алдына баҫып тора. Я только взяла подержать, а меня заставили снимать. У нее нету видеомейкера, снимай. На. Эй, ну, Я обняться надо уметь тут обниматься и с камерой вместе обниматься вообще-то. Учись, как блогеры делают. Вот так вот. Может, я тебе свой блог передам по наследству. У нас есть дырявая картошка, если нужна, можем дать. У нас вся картошка дырявая. Я сейчас яйца открою, а там цыплята, да? Яйца тухлые, картошка дырявая. Ладно, давай, пока. Не пока. Угыргерек, между прочим. Ем. Вот она шла, молодец. Молодец. Сәсеңде ҡырҡтырып ал, блин. Йөрөйһөң ҡурҡыныс булып. Мин бында городта хәптән дә биреп ятам. Килдем керпектәр эшләтергә. Керпектәрем вообще... Что-то минең керпектәрем вообще тиҙ ҡойола бында. Не знаю почему, блин. Или из-за того, что мунса часто төшәм. Или, блин, битем менән на подушке йоҡлайым. Мин обычно ошолай битемде ошолай һалам да подушкаға. И ошолайтып йоҡлайым. Еще иртәнсәк торһам, весь минең подушкала керпектәр, представляете ме? И вот, короче, хәҙер керпек эшләтәм. Потому что без керпека все равно мин ҡурҡынысмын. И потому что мин еще, дуҫтар, буянмайым вообще абсолютно. Мин очень редко буянам инде. И вот, керпек эшләтергә кәрәк, и еще ҡашымды йолҡҡостар кәрәк. Ай, будут красить брови с укладкой какой-то, представляете? Оказывается, даже дуҫтар брови укладывать итәләр. Прикиньте, я думала, что только волосы укладывают, но, оказывается, и брови укладывают. Цвет графит будет. Разговаривать нельзя. Или можно? Да, можно. Дуҫтар, һеҙ представляете ме? Риналь мине саҡырҙы манты ашарға. Представляете ме? Риналь әйтә, Альзира ти бешергән самарские, башкирские манты. Рубленого мяса. С рубленого мяса, оказывается, Самарала башҡорттар манты эшләйҙәр икән. А беҙ бит инде фарш үткәрәбеҙ, шулай эшләйбеҙ бит инде. Вот, сейчас С будем. утиным жиром. С каким? Утиным. С утиным жиром еще. Прикиньте, дуҫтар, мин такие манты в жизни не ела. Сейчас будем пробовать манты Альзиры. Можно снимать? Ну, вот так только, ладно, обзор не снимаем. Почему? Ну, недоброжелателей много. Да? Однажды, короче, когда мы на Ленина жили, нас же вот прям этот машина одна преследовала, чтобы понять, где мы живем. Короче, прикиньте, дуҫтар, не Альзираның блогын, блог аппарат инде Альзира, у нее очень много, оказывается, недоброжелателей. Даже бер тапҡыр хотели узнать, где они живут. Ну, а зачем они хотят узнать, где вы живете-то? Чтобы что-нибудь подлянку какую-нибудь Не сделать? знаю, один раз, когда у меня еще другая машина была, дверь поцарапали, например. Прикиньте, дуҫтар, это вообще уже вандализм. Это вообще страшно, но на самом деле, дуҫтар, вот я тоже стараюсь не палить, где я живу, вот, но все равно бөтәһе лә беләләр, где я живу. Ҡайҙан беләләр, не могу понять, блядь. Все, тут и не снимаем. Короче, дуҫтар, хәҙер мин һеҙгә эшләйем обзор на квартиру Риналя и Альзиры. Башлайбыҙ туалеттән. Бына бында уларҙың санузел, бына ошондай. Бар унитаз, стиральная машина. О, нифига себе, ҙур бында, что это такое? Такая огромная ванная комната, дуҫтар. А, да? Она, короче, уже это висит, подкачивается, уже. Раз, два, три. О, спина, блин. Ты что это? Подтягиваешься? Ну-ка покажи. А что повесил? Я уж сегодня сто раз подтянулся с утра. Алдаҡсы, блин, хоть бер тапҡыр подтягиваться тип күрһәт, блин. Бына хромакей. Для переходов, между прочим, дуҫтар, кәрәк ошондай хромакей. Вот. Улар ошонда төшөрә. Специальная комната для съемок, представляете, мы Здесь дуҫтар? скоро детская будет. Да? Детская? Короче, здесь скоро, оказывается, будет детская. Все, съемкам конец. Бына ҡарағыҙ. Представляете ме? Они разводят дома муравьев. Прикиньте, дуҫтар, минең дома тоже бит инде муравьи бар, беләһегеҙ бит инде, дуҫтар. Мин уларға яҙғайным, минекен килеп алығыҙ тип. Улар әйттеләр, что минекеләр күп ашай тинеләр. Прикиньте, Альзира же яҙҙылар. Дуҫтар, Альзира әҙерләгән салат Цезарь мәле? Или что это? А я просто овощняк. Ай, короче, овощной салатик әҙерләгән. Вот. Шунан һуң бына мантышки әҙерләгән. И еще, дуҫтар, между прочим, ҡоймаҡ ҡойоп ашатам. Или это не для меня? Для Могу Мин еще один ҡоймаҡ. дать. Мин еще ҡоймаҡҡа ҡалам. Один могу дать. Я еще дождусь блинов. Так что быстро от меня не, это не избавитесь. Бында бына Альзира әҙерләй какой-то свой соус к своим вот этим мантышкам. Что за соус? Чесночный соус. Ага. Да, чеснок, майонез и зелень, и все. И все? Все. Ага. Ну что, такой этот, к мантам такой соус? Я никогда такой не пробовала. Ну вот, сейчас попробуешь. Ничего себе, прикольненько. Блин, мне эсем боролда башланы уже. Короче, дуҫтар, у них зал совмещен с кухней. Вот такая огромная гостевая. Очень прикольненькая. Да, өҫтәл тора. И здесь бына Альзираның святая святых кухня. Привет! Привет. Был кем ул? Член. Кәйләре. Вообще, очень прикольная, уютненькая квартира. Манты самарские. И к нему бына ошондай чесночный соус. Өҫтөнә һалабыҙ ҙа ошайтып. И шунан һуң ҡул менән ашайбыҙ. Ныҡ дуҫтар. Вообще обалденно вкусные. Оказывается, манты из рубленого мяса совсем другой вкус. Очень вкусно. Бында еще ҡоймаҡҡа решила остаться. Мантыны ашап бөттөм, представляете ме? Алар ашаманылар, мин бер үҙем ашап бөттөм. И вот хәҙер Альзира ҡоймаҡ ҡоя. Ҡоймаҡҡа ҡалам тип кенә шаяртҡайным. Альзира ярай У инде меня ҡойорға тесто булды. готово было. Да? Я сама давно хотела ҡоймаҡ. Вот такие тонкие, офигеть. Даже минекенән дә нәҙегерәк, даже үтә күренә, представляете ме? Вот, ныҡ нәҙек эстәге. Ты ванилин, что ли, положила? Да. Прикольненько. Меда нет? Надо вот, Это? Кстати, нам... Блин, тебе мед надо привезти? Да, мне мед нужен. У меня мед заканчивается. А, ладно, я тебе дам мед. Так уж и быть. Как так? Башкиры живете без меда. Хәҙер последний мед ашап ҡайтып китә. У меня мед вообще быстро заканчивается. Я его в чай кладу. Да? Я тоже в чай кладу. Облепиху, когда делаю, это у меня. Очень Мне вкусно. нужен мед. Ҡарағыҙ минең ҡаштарымды. Бына ошолай минең ҡаштарым. Товарищ Брежневтыҡы һымаҡ, почти что. Ну, это пока что шулай. Теге шулай тороп ҡала тип уйламағыҙ, шулай яркий. Ул аҙаҡ нормальный булып китә, әҙерәк бер-ике мәртәбә йыуһаң. Минең керпектәрем. Бына ҡарағыҙ. У меня сразу же күҙҙәрем ҙурайып китте и появился такой томный взгляд, как у роковой красотки. Вот, дуҫтар. Почему я красоту-то навожу? Чтобы Татарстанға барғанда, ну, һөйләнем бит инде теге Равиль Закировтың деревенский турына барам. Самый матур булып йөрөр өсөн. Бына еще сәсемде эшләтергә кәрәк инде, дуҫтар. Белмәйем, өлгөрәмме, юҡмы бынау сәсемде эшләтергә. Хотя бы әҙерәк кенә подкрасить итергә, потому что күрәһегеҙме, вообще очень дурацкий цвет волос. Короче, дуҫтар, бына прямой эфир үткәрешергә килде Зөбәржәт. Привет, привет. Зөбәржәт. Вы профессиональный не, гиф үткәреүсе. Да-да-да. Мин кисә до ночи сидела, мужа пытала, мне там давай учим. Он же обычно у меня за техническую часть Шармин! отвечает, а мин обычно этот писала сообщение. Вот пришлось мне кисә новое обучение полностью үтергә ради себя. Короче, дуҫтар, оказывается, ты нифига Зөбәржәт үҙе прямой эфирҙар үткәрмәй. Эргәһендә генә ултыра помощница булып. Ире весь үткәрә икән, представляете ме? Бына сәғәт уже нисә, әйтә, беҙ прямой эфирға әҙерләнәбеҙ. И, короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, Зөбәржәт нимәндәй арбуз алып килгән. Вообще көс етмәй. Срочно, не, ебәрегеҙ номер карты. Ҡотлайым ҡайнар, рәхәтләнеп тотонорға яҙһын. Һеҙҙең фамилияғыҙ вообще матур. Сибирякова Регина. Вообще матур әйтә. Сибирякова. Прикиньте. А минеке Шайхлисламова. Беҙҙең фамилияны постоянно бутайҙар, представляете ме? То Шайхилисламов тип яҙып ҡуялар, то Шахилисламов, то әллә нимәкәй, то Шахлисламов тип яҙып ҡуялар. Вообще очень трудная фамилия. Минең вообще на самом деле девичья фамилия була торғайны Биккужина. Вот. Тебе нравится фамилия Биккужина? Мин теге элек әтәй бер ағай була торған күрше әтәй. Минең фамилияны белә торған, ул әйтә торған Буккужина. Прикинь, да? Постоянно, эй, Буккужина ти торған. Бля. Постоянно меня издеваться итә торған, представляете ме? Әйе, бына ҡайһы бер кешеләр яҙғандар бит инде, типа, можно сократить Ирина Шейк. Между прочим, мин Ирина Шейктың племянница. А юҡ, тетушка. Алдайым, блин. Жалап ҡуйырығыҙ. Ой, блин. Ну, уның, правда, ысын фамилия Шайхлисламова. Может, Альберттарға туғандыр. Потому что күрҙегеҙме Ирина Шейктың ирене нимәндәй? Тоже ошолай. Уф, Алла, һеҙ һөйләшеп без тирләп бөттөм. Давай все, Блин, күпме энергия тратить там, между прочим, мин. О, берәү даже яҙған уже күрҙеңме? Миләүшә Шейк тип. Күрҙеңме? Мин Миләүшә Шейк. Все, называйте меня Миләүшә Шейк. Звонить тебе или былай звонить? Былай звонить ҡара әле, алырҙар микән? Бына, короче, дуҫтар, беҙ решили одному победителю позвонить, если трубканы алһа. Исеме кем ул? Лилия. Лилия Уракаеваға звонить итәбеҙ. Бына ҡарағыҙ. Что-то трубканы алмай. Алдымы? Лилия Уракаева, ҡайнар сәләм. Иҫәнмеһегеҙ. Ҡотлайбыҙ! 10 000 аҡса оттоғоҙ менән. Ну, я так участвовала, редко участвовала, и как бы прочитала, и думаю, ладно, и в шоке сейчас, это, наверное, третий может раз. А, ладно, рәхәтләнеп тотоноғоҙ. Номер карты ебәрегеҙ, беҙ хәҙер потихоньку начнем отправлять. Если сегодня не успеем, завтра утром, значит, отправим, ладно? Ай, Гүзәлгә звонит, тоже 10 000 аҡса отҡан, дуҫтар. Быға гудок бармай, отключать иткәндә йоҡлап ята. Ну, конечно, сәғәт нисә уже. Юҡ, ул яҙған. Да, Реквизиттарын яҙған. ебәргән уже. Ну, гудок бармай бит. Ладно, давай икенсе кешегә звонить итәйек. Алыр микән? Аптырайым, кем звонит итә? Че им надо? Төн уртаһында звонить итәләр. Тием. Бикова Гөлфинә, ҡайнар сәләм! 10 000 аҡса отоуығыҙ менән ҡотлайбыҙ. Имен-һау тотонорға яҙһын. Күрҙегеҙме, дуҫтар, кешеләр прямо ҡәнәғәт булғандар. Молодцы. Ну, конечно, ҡәнәғәт булмай. 10 000 аҡса оттоғоҙ әле. Это же вообще круто. Үҙе. Бына хәҙер звонить итеп ҡарайбыҙ. Гөлназ. Гөлназ Арзамасоваға. Арзамасова мы? Может, ул тоже йоҡламайҙыр. Төн уртаһында звонить итәләр. Кешеләргә вообще иртәгә эшкә. Ә беҙ бында ҡаңғыртып ултырабыҙ. Ана бит бөтәһендә лә ҡараңғы, сәсен тарап ята. Гөлназ, һаумыһығыҙ? 10 000 аҡса отоуығыҙ менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Участвуйте, дуҫтар, минең розыгрыштарымда. Иртәгә буласаҡ Кингстор менән розыгрыш. Айфоны будем разыгрывать. Вот. Еще будем звонить? Давай еще берәүгә звонить итәйек тә, Может, Альбинаға. А, ну, потом. Короче, ладно, дуҫтар, ҡаңғыртмайбыҙ башҡа. Йоҡлағыҙ, тыныс йоҡо. Рәхмәт ҡатнашҡанығыҙ өсөн. Зөбәржәткә ҙур рәхмәт. Әллә ҡайҙан килеп етеп, дүрт балаһын ташлап. Представляете, бына Зөбәржәт бит инде. Кемдәр прямой эфир, дуҫтар, кемдәр прямой эфир ҡарамаған, вы многое потеряли. Потому что мин Зөбәржәт тураһында һөйләнәм. Зөбәржәт бит инде дүрт бала әсәһе. И ул балаларын тапҡан ванной комнатала. Ваннала, һыу эсендә. Представляете ме? Больница түгел. Вот она это практикует. И он говорит, что дети у нее почти не болеют. Так что, әгәр ҙә теләһәгеҙ, что беҙҙең балаларығыҙ һау булһын, тиҙ генә телдәре асылһын, ныҡ умный булһын, табығыҙ ванныйла. Страшно, это. Үҙ шаяртабыҙ, шаяртабыҙ. Ну, был на самом деле шулай тапҡан, ысын.